aku goreng. Terus ini ada telur, ini ada sambal teri. Oke teman-teman, sebelum kita mulai makan, berdoa dulu. Oke, mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambalnya. Ini ikan salmonnya aku goreng. Ini mantap. Ini ikannya. Ini tadi aku gorengnya nggak dikasih garam, tapi tetap enak.
Ini ikannya enak banget. Karena masih hari Imlek, jadi ceritanya pasarnya itu masih tutup. Aku belum punya cabe, jadi ini sambal teri yang ada di kulkas aku panasin. Di Taiwan kalau masih hari Imlek itu pasar masih libur, belum buka. Maaf ya teman-teman, kenapa aku selalu makannya di rumah. Ini di dapur, bukan kamar mandi ya. Karena ada yang bilang, "Kak, kenapa makannya di kamar mandi? Itu kan kamar mandi." Bukan, ini dapur. Ini dapur kok. Terus maaf, aku juga belum bikin konten makan-makan di luar. Karena aku belum pernah liburan. Tapi lain waktu aku insya Allah mau bikin konten makan-makan di luar. Sementara ini aku bikin kontennya selalu di rumah. Soalnya aku nggak pernah keluar. Oke teman-teman, aku mau makan pelan-pelan ini. Makasih teman-teman, kalian udah menyimak video saya, udah ngikutin channel saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga tombol loncengnya diklik ya, biar gak ketinggalan video aku yang berikutnya. Oke teman-teman, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.